Buen mediodía, aquí estamos nuevamente con nuestro habitual micro de salud y hoy quiero empezar desde este humilde lugar hacer mi pequeño homenaje a una persona muy querida que nos ha dejado esta semana, una persona muy conocida y muy querida seguramente por muchos de los que nos están escuchando. Norberto García, el bioquímico que atendió a tantas generaciones de cañadenses y bueno, desde aquí un abrazo a su familia y un recuerdo a su memoria. Dicho esto, vamos a avanzar con nuestro micro de salud y hoy vamos a hablar un poquito de tos y de causas no tan conocidas de tos. Y esto no quiere decir que no sean frecuentes, simplemente que son menos reconocidas. La tos es un síntoma de consulta muy frecuente en el aparato respiratorio, yo diría que el más frecuente. Y últimamente nos enfrentamos a toses que son muy rebeldes y que no responden bien al tratamiento instituido. Básicamente me voy a referir a la tos de tipo laringia, a la que nos afecta la zona de las cuerdas vocales y que se manifiesta fundamentalmente a través de una inflamación de las mismas, una laringitis, y cuyos síntomas son fundamentalmente, como dije, la tos, pero además también da disfonía. Y voy a hablar de causas que no son tan conocidas o tan recurrentemente tratadas. Fundamentalmente hay tres cosas que tenemos que descartar cuando hay una tos que es rebelde y que no responde a los tratamientos usuales. La primera, las rinitis alérgicas. Las rinitis están estrechamente vinculadas con los cuadros de tos y a veces tenemos esos resfríos persistentes, del cual ya hablamos muchas veces aquí, con agüita por la nariz, estornudos, y al cual no le damos la jerarquía suficiente y en algún momento termina condicionando una tos laringia de tipo crónica. Hay otro elemento que tampoco es muy tenido en cuenta y que es muy frecuente, que es el reflujo gastroesofágico. El reflujo es la subida de ácido desde el estómago hacia el esófago, que a veces en algunos casos y en determinadas posiciones puede llegar hasta la laringe y provocar verdaderas quemaduras a ese nivel. Esas quemaduras se manifiestan clínicamente con los síntomas de laringitis que mencionamos previamente y da toses irritativas muy importantes. Y no se trata con antitusígenos, sino con medicación para prevenir el reflujo. Acá sucede algo y es que una vez que el reflujo sucede y provoca la quemadura no se resuelve en forma instantánea y esto genera un error porque muchas veces empezamos con el tratamiento para el reflujo deja de suceder, pero hay que darle tiempo a esa quemadura para que cicatrice de alguna manera. Es lo mismo que si nos quemamos con el horno. Nosotros podemos sacar la mano de ahí, pero tenemos que permitir que esa quemadura cicatrice. Y finalmente, la tercera causa frecuente es la laringitis alérgica recurrente. Es un fenómeno de tipo alérgico que afecta preferentemente esta zona de nuestro cuerpo. ¿Cuáles son las características de todas estas toses? Bueno, ya fuimos diciendo que algunas tienen tratamientos especiales. Si es por rinitis alérgicas tendremos que tratar la rinitis, si es por reflujo tendremos que tratar el reflujo y si es por una alergia directa a nivel de la laringe nos vamos a encontrar con dos problemas. No responde fundamentalmente ni a los broncodilatadores, ni a los antibióticos, ni a los corticoides, que son el pool básico de tratamiento que generalmente se instituye en estos casos. Hay que utilizar tratamientos muy específicos y armarse de paciencia porque generalmente tardan un tiempo en retroceder. Por supuesto que hago la salvedad de que la tos puede responder a causas mucho más graves que estas. Hoy simplemente hablamos de la causa más frecuente de consulta en el consultorio, pero no es la única y si hay una tos que persiste luego de determinado tiempo y no cede, hay que consultar al médico. El médico es el que determinará la causa de la tos, hará una radiografía de tórax, hará una radiografía de seno facial, los estudios que correspondan para poder arrimarnos más al diagnóstico y ser mucho más
más efectivos. Pero la recomendación fundamental es no automedicarse. Corticoides, broncodilatadores y antibióticos no van a ser eficaces en estas toses. Consultemos, tratemos de llegar un poquito más al fondo de la cuestión para obtener mejores resultados. Nada más, muchas gracias, hasta la semana próxima con otro de nuestros habituales micros de salud.